Уӕ зӕр хорз! Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны пациенттӕ туаггуыр исынц нырма уӕлӕмхасӕн хӕтӕлӕй системӕ кӕй асаст, уый аххосӕй хъыгдард цы пациенттӕ баййӕфтой, уыдоны уавӕры тыххӕй радзурдзыстӕм. Уӕлахизимӕ Ирыстонмӕ Сидахъаты Зауырбег йӕ райгуырӕн зӕхмӕ Токиойӕ сласта сызгъӕрин майдан. Авд азӕй фылдӕр Фыййагдоны цӕрджыты тыхсын кӕны нуазыны доны фарста. Цӕй аххосӕй ӕмӕ кӕд аивдзӕн уавӕр, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ программӕйы. Тагъды хуысы клиникон рынчындоны ӕвирхъау цау аххосджынтӕ ӕрцӕудзысты ӕфхӕрд. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фехъусын кодта социалон хызӕгты йӕ сӕрмагонд сыфы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы цау ирдӕй равдыста, куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн кӕй нӕй, уый. Хъыгагӕн, ацы цау ахаста фараст адӕймаджы цард. Слестгӕнӕн комитет бӕрӕг кӕндзӕн хъуыддаг, ӕркӕсдзысты цӕстдарӕн органты архайдмӕ дӕр. Ныридӕгӕн барадон органтӕ ӕркастысты туаггуыр дӕттыны фарстайы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзынд фарон. Туаггуыр цы бӕрцуӕтты уыд, уыдонӕй та пайда кодтой ӕнӕхъӕугӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕй. Сергей Меняйлойы фӕндонмӕ гӕсгӕ республикӕмӕ ссыдысты бӕллӕхты медицинӕйы федералон центры, стӕй Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ цӕстдарды специалисттӕ. Уыдон экспертон хатдзӕгтӕ скӕндзысты уавӕрӕн, республикӕмӕ ма ссӕудзӕн хицӕн компаниты минӕвӕрттӕ ӕркӕсдзысты ӕппӕт рынчындӕтты туаггуыры системӕтӕм. Регионы разамонӕг ма загъта, иуварсгӕнинаг фарстатӕ сусӕг кӕнгӕйӕ хорз хатдзӕгтӕ кӕй не рцӕудзӕн, уый. Алы цауы тыххӕй дӕр хъӕуы афойнадыл хъусын кӕнын, ӕрмӕст афтӕмӕй ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕйы хорз архайдыл бакусын, стӕй адӕмы цард бахъахъхъӕнын. Таматы Олег нысангонд ӕрцыд тагъды хуызы республикон клиникон рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады пресс-службӕйӕ. Уыцы бынаты ма куыста ивгъуыд азы майы мӕйы мартъийы онг. Томаты Олег раздӕр уыд бӕллӕхты медицинӕйы территориалон центры разамонӕг. Цӕгат Ирыстоны тагъд ӕххуысы республикон клиникон рынчындоны пациенттӕ ӕххӕст сты туаггуырӕй. Специалисттӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнынц сӕйраг хӕтӕлы цӕттӕдзинад. Туаггуырдӕттӕг системӕ кӕй асаст, уый аххосӕй цы рынчынтӕ февзӕрдӕр сты, уыдоны уавӕр нырма дӕр уӕззау у. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон уагдон ӕххӕст у туаггуыры баллонтӕй. Ситуация достаточно на сегодняшний день контролируемая. Вторая реанимация полностью получает по второму потоку хорошее, так сказать, кислородное обеспечение. Нам тоже вот резервную вторую линию, которую наладили, мы тоже, можно сказать, вздохнули, и больные наши, особенно те, которые не на аппарате, получают достаточное количество по объему кислорода и по напряжению. Если есть аппаратные больные, то мы их просто доснабжаем баллонами. Но мы это буквально каждые 2 часа меняем с тем, чтобы они не пострадали от гипоксии. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ рацыдысты радон рейды. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕм хауынц ӕхсӕнадон транспорт, ӕрлӕууӕнтӕ, базарадон центртӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ. Ацы хатт ма специалисттӕ бабӕрӕг кодтой Фыййагдоны дзӕбӕхгӕнӕн центртӕ дӕр, семӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд. Кӕд коронавирусы пандемийӕ цӕуы, уӕддӕр Евгения Свиридова балцы цӕуын нӕ тӕрсы. Туристкӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Мӕскуыйӕ. Йӕ зӕрдӕ райы канд сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ хӕхты аив бакастӕй нӕ, фӕлӕ ма санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй цӕуынц, уымӕй. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хи бахъахъхъӕнынӕн уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Ситуация понятна. Ӕмбарын ӕй, эпидемиологон уавӕр канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейы дӕр сӕ хӕрзтӕй кӕй нӕу. Мӕскуыйы дӕр архайынц хи хъахъхъӕныны домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл. Ӕхсызгон мын у, Цӕгат Ирыстоны маскӕтӕ дарыны фӕтк бӕстонӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ рацыдысты радон рейды. Ӕркастысты Уӕллаг Фиагдоны дзӕбӕхгӕнӕн центрты уавӕрмӕ. Федтой, социалон дистанцимӕ тӕвдбарыны фӕтк бынаты куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Проверяли наличие дезинфицирующих Сбӕрӕг кодтам, дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕ фысымуӕтты ис ӕви нӕй, уый. Уырдӕм хауынц маскӕтӕ, температурон фӕткы журналтӕ, уыимӕ, уӕттӕ дезинфекци чи кӕны, ахӕм аппараттӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ домӕнтӕн сӕ фылдӕр ӕххӕстгонд цӕуынц. Бӕлццӕттӕн кӕд сӕ улӕфты рӕстӕг у, уӕддӕр цух не сты ковидӕй хъахъхъӕнынӕн фӕрӕзтӕй. Ӕнӕфиппаинӕгтӕй нӕ рауад. Зӕгъӕм, дзӕбӕхгӕнӕн центртӕй иуы специалисттӕ уыцы-иу рӕстӕг рафыстой цалдӕр акты. Центры рабӕрӕг кодтой аиппытӕ. Не были заполнены журналы термометрии и журналы уборок. Это самые распространенные правонарушения. Все уже оповещены по предписанию главного государственного врача, который действует с мая прошлого года. Там прописаны все санпины, какие надо соблюдать, и уже, ну, предупреждений никто не нуждается. Сыхаг фысымуаты хъӕндзинӕдтӕ нӕ разынд. Бацӕуӕны сбарынц буары тӕвд, къухтӕ кӕнынц дезинфекци, ӕнӕ маскӕтӕй бӕстыхаймӕ нӕ уадзынц. Масочный режим соблюдается, рециркуляторы в достаточном количестве расположены в зданиях по обеззараживанию воздуха, социальное дистанцирование соблюдается. Ахӕм рейдтӕ арӕзт цӕуынц ӕрвылбон. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ маскӕтӕ дарыны фӕткмӕ кӕсынц лӕмбынӕг. Ӕмбарын кӕнынц цӕрджытӕн ӕмӕ сӕ курынц, цӕмӕй уагӕвӕрдмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Уый ахсджиаг у фыццаджыдӕр сӕхи ӕнӕниздзинадӕн. Брытъиаты Феликс, Сукаты Эллада, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Владимир Путин ирон спортсментӕй Олимпиадӕйы чи фесгуыхт, уыдонӕн аккаг аргъ скодта. За заслуги перед Отечеством фыццаг къӕпхӕны орденӕй схорзӕхджын кодта Хъӕрӕцаты Аслан ӕмӕ Таймазты Мӕдинӕйы. Дыккаг къӕпхӕны Найфонты Артуры, Сидахъаты Зауырбег та сси Хӕлардзинады ордены аккаг. Спортсмен абон сӕмбӕлд Цӕгат Ирыстонмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло Сидахъаты Зауырбегӕн ракодта арфӕ Токиойы Олимпиадӕйы йе стыр ӕнтыстдзинады тыххӕй. Регионы разамонӕг спортсменимӕ фембӕлд Дзӕуджыхъӕуы аэропорты Мӕскуыйӕ рейс Дзӕуджыхъӕуы куы ӕрбадт, уӕд. Сергей Меняйло Сидахъаты Зауырбегӕн загъта бузныг, нӕ республикӕйы кад ахӕм бӕрзонд кӕй систа, уый тыххӕй. Олимпаг хъӕзтыты йӕ уӕлахиз рауад цымыдисаг ӕмӕ ӕхсарджын. Аэропорты сӕмбырд сты сӕдӕгай адӕм. Чемпионы номыл стыр куывд скодтой йӕ райгуырӕн хъӕу Зилгӕйы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Осетия, встречай своего героя! Олимпийский чемпион Заурбек Сидаков! Ӕхсызгон ӕмӕ зӕрдӕрайгӕ фембӕлд. Иууылдӕр бацыдысты канд Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейӕн кад чи скодта, уыцы чемпионы фенынмӕ. Сидахъаты Зауырбег мидбылхудгӕйӕ ӕмӕ ӕфсӕрмджынӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта, йе нтыстдзинӕдтыл чи тыхсти, уыцы спортуарзджытӕн. Эмоции непередаваемые, даже чуть волнение было, потому что я знал, что очень много народу меня встретит, чему я очень благодарен. Я рад, что не подвел свою родину, свою маленькую Осетию. Я очень рад, то, что столько людей за меня на самом деле радуются. Это для меня большого стоит, я это ценю. Только ради этого только и можно тренироваться и выигрывать. Ирыстойнаг богалы курдиатыл ӕнувыд спортуарзджытӕ йе ссыдмӕ Дзӕуджыхъӕуы аэропорты ӕнхъӕлмӕ кастысты дыууӕ сахатӕй фылдӕр. Ноджы дыууӕ сахаты ма Зауырбег лӕвӕрдта автографтӕ. Уӕлдай ӕхсызгонӕй йӕ алыварс ӕртымбыл сты сывӕллӕттӕ. Уыдонӕн Зауырбег у фӕзминаг дӕнцӕг ӕмӕ, хъайтары ном чи хӕссы, ахӕм адӕймаг. Заурбек Сидаков – это очень сильный борец. Я за ним всегда наблюдаю. За него очень сильно болел. Сам занимаюсь вольной борьбой. Хочу тоже стать олимпийским чемпионом. Фыдӕлты гъдаумӕ гӕсгӕ нӕ номдзыд бӕлццоны размӕ рахастой ӕртӕ чъирийы. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ кӕфтытӕй бӕрӕгбон барӕсугъд. Абон дӕ бынмӕ Ирыстоны мидӕг стыр бӕрӕгбон и. Абон Японийӕ ӕрбаздӕхдзысты нӕ диссаджы кӕстӕртӕ, кӕцытӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл айхъуысын кодтой ирон намыс, ирон кад ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сидаков чемпион, зӕгъгӕ, хъуыстис алы рӕттӕй. Бирӕ рӕстӕг олимпаг чемпионы зӕхмӕ дӕр нал уагътой, афтӕ цин кодтой йе нтыстдзинадыл. Уыцы иу рӕстӕг Зилгӕйы цӕттӕтӕ кӕнынц йе рбацыдмӕ. Олимпиаг чемпионы хӕдзары цур ӕрӕмбырд сты бинонтӕ, хӕлӕрттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕ. Ӕгъдау куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ ахӕм рӕсугъд цауы фӕдыл хъӕуы ӕнӕмӕнг бакувын. Зын зӕгъӕн у, Хуыцауы йын ард хӕрын мӕ кӕуын мӕ хъӕлӕс сбадти. Мӕ бон дзурын дӕр нӕ уыди, стӕй йӕм кӕсгӕ дӕр нӕ кодтон, ӕз ӕм кастӕн, уже мӕм дзургӕ ӕрбакодтой. Ну, иннӕтӕм кастӕн, фӕлӕ уже фӕстаг йед куы уыди, уӕд ӕм мӕ бон йед кӕнын нӕ уыди. Зыдтон ӕй, рамбуза, фӕлӕ ӕз нӕ вӕййы. Фӕлӕ уый куыд гыццылер мӕм тырныдта, уый гӕсгӕ мӕ зыдта адӕймаг уӕддӕр рамбулдзӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Афтид нӕ мыггаг нӕ, фӕлӕ Ирыстон дӕр хорз бӕрӕгбон скодтам, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хуыцаумӕ бирӕ хӕс хорздзинӕдтӕй, мос хорздзинӕдтӕй уый дӕр хайджын куыд афтид уый нӕ, фӕлӕ Ирыстон цы фӕсивӕд, уыцы фӕсивӕд дӕр куыд фӕзмыной ӕмӕ размӕ куыд бырсой, Хуыцау сын амонд раттӕд. Сидахъаты Хъазыбег дызӕрдыг нӕ кодта, йӕ лӕппу олимпаг чемпион кӕй суыдзӕн, ууыл. Фыды ныхӕстӕм гӕсгӕ, Зауырбегмӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уыд тырнындзинад, курдиат ӕмӕ куыстуарзондзинад, кӕд фӕндыдӕр ӕй фӕндыд спорты уӕллаг къӕпхӕнмӕ схизын. Для него второе, третье место это ну, не победа. Это он как бы не считал победой. Ну, любое поражение, вот, это серебряный медаль будет, бронзовая, это, говорит, не мое. Ну, мне надо золото. Он всегда стремился стать на пьедестале, на первом месте. Йе нтыстдзинӕдтӕм сӕйрагдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ныййарджытӕ, ӕмӕ мӕнӕ ныр сӕ бӕллиццаг фембӕлд. Фӕллад суадзын ӕмӕ та ног уӕлахизтӕм хицӕттӕ кӕнын. Ахӕм сты Зауырбеджы фӕндтӕ. Дарддӕр дӕр хъӕуы дысфӕлдӕхтӕй кусын, цӕмӕй иннӕ Олимпиадӕйы дӕр сызгъӕрин майдан Сидахъаты Зауырбеджы риуыл йӕ хуыз скала. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Цӕхилты Лидия, Суанты Алан, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы туризмы комитеты сӕрдар Козаты Зауримӕ. Ныхас цыд регионы нацпроект «Туризм и индустрия гостеприимства»-йы кӕй архайдзӕн, уыимӕ баст фарстатыл. Проекты ис ӕртӕ къабазы туристон инфраструктурӕйы рӕзт, туристон лӕггӕдтӕ исыны уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын, стӕй туризмы разамынды рӕзт. Проекты руаджы баххуыс кӕндзысты регионтӕн, стӕй амалхъомадӕн райсӕн уыдзӕн льготӕтӕм гӕсгӕ кредит, субсидитӕ, гранттӕ, стӕй туристон кэшбэк. Козаты Зауырбег фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстоны проекты кӕй архайдзӕн ӕртӕ къабазмӕ гӕсгӕ. Уый фӕдыл регион бацӕттӕ кӕндзӕн ӕртӕ республикон проекты. Тускъаты Таймураз бабар кодта паддзахадон контракттӕ ӕххӕст кӕнын къазнайы документтӕ хынцгӕйӕ. Уый тыххӕй радон ӕмбырды республикӕйы министртӕ дзырдтой горӕты администрацийы ӕмӕ районты сӕргълӕуджытимӕ. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй ацы аз 11 июлӕй фӕстӕмӕ бафыстой 15 контракты миллиард ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрцӕн. Уыдонӕй ныртӕккӕ ӕрмӕст иуӕн ӕххӕст кӕнынц закъонмӕ гӕсгӕ цы мадзӕлттӕ хъӕуы, уыдон. Ныхас цӕуы Дзӕуджыхъӕуы цы ног рӕвдауӕндон уыдзӕн, ууыл. Иннӕтӕй домӕнтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ ничи тагъд кӕны. Тускъаты Таймураз ведомствотӕм бабар кодта хъуыддагмӕ ӕркӕсын 13 августы онг. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, федералон къазнайы бӕрны кӕй бакодтой, паддзахадон контракттӕй 10 милуан сомӕй фылдӕрӕн чи у, уыдон. Уымӕй уӕлдай хицауады сӕрдар Ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министр Бокоты Эльбрусӕн, стӕй Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ Рахизфарсы районты сӕргълӕуджытӕн бабар кодта муниципалон скондты территориты цы полигонтӕ ис, уыдон айсыны фарстатӕм ӕркӕсын. Пъланмӕ гӕсгӕ Ӕрыдоны бырондоны полигоныл ногӕй бакусдзысты 2012 азы. Беслӕн ӕмӕ Дигорайы та 2020 ӕртыккӕгӕм азы. Ныхас кодтой Алагиры районы Зруджы аргъуаны рацарӕзтыл дӕр. Ныртӕккӕ дзы хъуамӕ цӕуой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Аланийыл дзуӕрттӕ бафтыды 1100 азы сӕххӕсты кадӕн мадзӕлтты фӕлгӕты. Гӕнӕн ис ӕмӕ афойнадыл ма фӕуой республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин куыд фӕнысан кодта, Афтӕмӕй куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани бынатмӕ ӕрласта ӕппӕт хъӕугӕ аразӕн ӕрмӕг, фӕлӕ кусын нӕма райдыдтой. Ныртӕккӕ агурынц техникӕ цӕджындзтӕ ныссадзынмӕ. Бирӕ азты нуазыны доны фарста тыхсын кӕны Фыййагдоны цӕрджыты. Фидӕн аз уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивдзӕн. Федералон программӕйы фӕрцы поселочы ивд ӕрцӕудзӕн дондзӕуӕн хӕтӕл. Чъизи донимӕ бынӕттон цӕрджытӕ хъизӕмар кодтой авд азӕй фылдӕр. Хох. Хӕхты-иу ламидӕттӕ куы рацыдысты, уӕд-иу чъизи доны цыхцырджытӕ бахаудысты доны хӕтӕлмӕ. Адӕм сӕ хъаст хастой дзуапдӕттӕг кусӕндӕттӕм. Ныр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ баивдзысты ӕгас Куырттаты комы дӕр. Трубы очень старые. Хӕтӕлтӕ сты тынг зӕронд, лӕууынц ӕхсайӕм азтӕй, ӕппыныдзух хӕлынц, аскъуынынц, уый аххосӕй цӕрджытӕ арӕх ӕнӕдонӕй баззайынц. Ныртӕккӕ дӕр хи хъарутӕй Уры хъӕуы кӕнӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Вода появляется. Дон кърантӕй ӕлыгхуыз нӕ, фӕлӕ чъизийӕ фӕкӕлы. Нуазын нӕ, фӕлӕ дзы ӕндӕр хуызы пайда кӕнын дӕр ӕдас нӕу. Фарста риссаг у Куырттаты комы ӕппӕт хъӕутӕн дӕр. Поселокмӕ ма ӕрбауагътам дыууӕ ног хӕтӕлы Лӕцы хъӕуӕй, ӕмӕ уый фӕрцы уавӕр иу чысыл фӕхуыздӕр. Транскамы фӕндагыл ламидӕтты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны куыстытӕн се рдӕг кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцыд. Буронӕй Ручъы тоннелмӕ архайынц 10 специалисты ӕмӕ техникӕйы 10 иуӕджы. Фӕндагӕй айстой цъыф ӕмӕ ламидӕтты 15 000 кубометры. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ламидӕттӕ Транскамы рацыдысты фарӕстӕм августы. Ныртӕккӕ фӕндаг у ӕхгӕд ӕппӕт хуызы хӕдтулгӕтӕн дӕр. Хӕдзарон цӕрӕгойтӕ ӕмӕ стурвосы низтимӕ тох кӕныны республикон станцӕмӕ бахатыд заводы поселочы цӕрӕг. Хъаст кӕны, йӕ хӕдзарон фосӕй фӕстаг рӕстӕг бирӕ кӕй фӕхъуыд, уымӕй. Аххосаг сбӕрӕг кӕнынмӕ бынатмӕ араст сты специалисттӕ. Уавӕры тыххӕй нын бӕстонӕй радзырдта Цӕгат Ирыстоны ветеринарийы управленийы разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Кокойты Сослан. Ветеринарная служба проводит мероприятия в населенных пунктах. Это прежде всего контроль за безвыгульным содержанием свиней. Кроме того, ведется работа на рынках выходного дня на предмет наличия ветеринарно-сопроводительных документов на реализуемых животных. Кроме того, на рынках проводится ветеринарно-санитарная экспертиза всей реализуемой продукции. Коллеги из Россельхознадзора осуществляют контроль за ввозом на территорию республики под надзорной продукции. И вот эти вот все превентивные меры на сегодняшний день они дают свой результат. Дзӕуджыхъӕуы питомникы уыд хӕрзаудӕн акци. Питомникы цӕрӕгойты бапырх кодтой сӕрмагонд буаргъӕдтӕй сыстыты ныхмӕ. Сӕрдыгон уӕлдай тынгдӕр фӕтыхсынц цӕрӕгойтӕ уыцы аххосӕгтӕй. Хостӕй ныридӕгӕн спайда кодтой Уӕрӕсейы иннӕ регионты дӕр. Дарддӕр дӕр зоосервисы специалисттӕ фӕнд кӕнынц питомникы цӕрӕгойтӕм зилын. Договариваемся, чтобы где-то в неделю двух-трех собак они могут на себя взять и бесплатно проводить стерилизацию. Плюс к этому и наши врачи тоже будут работать. Где-то в неделю до 5-6 собак можно будет стерилизовать. Республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты фылдӕр кӕнынц ахуырадон центртӕ «Точка роста». Сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ дзы скъоладзаутӕ исынц технологи, информатикӕ ӕмӕ ӕндӕр наукӕтӕй. Сӕ фӕрцы сывӕллӕттӕн сӕ гӕнӕнтӕ парахатдӕр кӕнынц. Ацы аз ма сӕм бафтдзӕн 22 центры. Сывӕллӕттӕн дзы бӕлвырд уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ дӕтдзысты хими, биологи ӕмӕ физикӕйӕ. Кълӕстӕ ӕххӕст уыдзысты ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Уый тыххӕй регионӕн рахай кодтой 34 милуан сомы. Ныридӕгӕн уал скъолаты центрты бӕстыхӕйттӕ цӕттӕ кӕнынц бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дачнӕйы хъӕуы ног ахуыры азмӕ кълӕстӕ цӕттӕ кӕнынц. Сӕрмагонд проекттӕм гӕсгӕ ма дзы фӕзындзӕн нырыккон центр «Точка роста» дӕр. Йӕ куыст райдайдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Скъоладзаутӕ бӕстондӕрӕй ахуыр кӕндзысты физикӕ, хими ӕмӕ биологи. Ӕмӕ ӕрмӕст теорийы хуызы нӕ, фӕлӕ ма практикон иртӕстытӕ дӕр. Будут полные комплекты. Кабинеттӕ алцӕмӕй дӕр уыдзысты ӕххӕст. Уыдзӕн дзы гӕнӕн алыхуызон иртӕстытӕ кӕнын химийӕ, биологийӕ. Иуылдӕр сӕ сӕхи цӕстытӕй уындзысты ӕрмӕст презентациты хуызы нӕ, фӕлӕ ма къухӕй сгаргӕйӕ. Сывӕллӕттимӕ кусдзысты сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ педагогтӕ цӕуынц ахуыртӕ, райсдзысты сертификаттӕ. Наши преподаватели. Нӕ ахуыргӕнджытӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, радтой сын ӕвдисӕндартӕ, кусынмӕ сты цӕттӕ. Ӕрыдоны районы ма ахӕм центртӕ фӕзындзысты Къоста ӕмӕ Мичурины хъӕуы. Центры сӕйраг нысан у алы сывӕллонӕн дӕр уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ раттын, йӕ курдиат ӕмӕ йын йӕ арӕхстдзинӕдтӕ раргом кӕнын. В точках роста. Ахуырадон центр «Точка роста» ӕрмӕст курдиатджын сывӕллӕтты арӕхстдзинӕдтӕ не ргом кӕндзысты. Ам алы сывӕллонӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн ацы предметтӕ ахуыргӕнгӕйӕ йӕ арӕхстдзинад ӕвдисын. Нымӕцон микроскоп, реактивтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг гӕрзтӕ. Ног ахуырадон кълӕстӕ ӕххӕст уыдзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ӕрыдоны дыккӕгӕм скъолайы ноггӕнӕнтыл цин кӕнынц. Ацы скъолайы ахуырдзаутӕ физикӕ, хими ӕмӕ биологиимӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Это очень большие возможности. Центры куысты руаджы парахат кӕнынц сывӕллӕтты авналӕнтӕ, ахуырдзаутӕ кусдзысты сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Нӕ скъоладзаутӕн сты тынг ӕххуыс фидӕны дӕсныйад ӕвзаргӕйӕ. Ныры рӕстӕг хими, физикӕ ӕмӕ биологи сты ахсджиаг предметтӕ. Иумӕйаг фӕлварӕн дӕтгӕйӕ сын уыдзӕн ӕнцондӕр. Ног ахуыры аз нӕ республикӕйы 22 скъолайы уыцы иу рӕстӕг куыст райдайдзысты Точка роста-йы центртӕ Алагиры, Ӕрыдоны, Горӕтгӕрон, Кировы, Дыгуры, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Гӕззаты Зӕринӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иумӕ хӕларӕй къорд азты дӕргъы фӕцӕрын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Кӕмӕн бантыст, уыцы бинонты хсӕн Найфонты Роберт ӕмӕ Майя дӕр. 30 азы архайынц хӕлар бинонты ном кадимӕ хӕссыныл. Хъомыл кӕнынц ӕртӕ сывӕллоны. Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Семья года»-йы систы уӕлахиздзаутӕ. Найфонты бинонты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Найфонты Роберт ӕмӕ Майя ӕмхъӕуккӕгтӕ сты. Скъола каст фесты иумӕ. Уӕдӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дӕр нӕ фӕхицӕн сты. Сӕ цард кӕй баиу кӕндзысты, уый раджы бамбӕрстой. Ӕмӕ цӕг афтӕ рауад. Ныр 30 азы хӕларӕй цӕрынц иумӕ. Хъомыл кӕнынц ӕртӕ сывӕллоны. Царди ба кӕрӕдзи ачи бони уӕнгӕ дӕр лӕдӕрӕн. Кӕрӕдзи хӕццӕ цард хӕссӕн. И сувӕллӕнттӕ дӕр уой куд уинонцӕ кӕстӕртӕ. Айдагъ нӕхе кӕстӕртӕ нӕ, фал ма нӕ рӕбунчи кӕстӕртӕ дӕр ес. Етӕ дӕр ку уинонцӕ ӕнгом бийнонтӕ, архайд, уӕд ӕвӕдзи етӕ дӕр уотӕ архайдзӕнцӕ. Найфонты бинонтӕ сты тынг хӕлар ӕмӕ хъӕлдзӕг, ӕмхиц сты аивадмӕ. Сывӕллӕттӕ арӕхсынц музыкалон инструменттыл цӕгъдынмӕ, ныв кӕнынмӕ. Чызджытӕ ма хи фӕлварынц националон дарӕсы куклатӕ кӕнынӕй дӕр. Семья года, зӕгъгӕ, ӕркаст архайынмӕ Найфонтӕ дызӕрдыг кодтой. Майя куыд радзырдта, афтӕмӕй кодтой ӕфсӕрмы. Фиццаг ба зийнадӕ кодтон, зӕгъун, берӕ бийнонтӕ ку ес, мах цӕмӕ равзурстайтӕ, зӕгъун. Ма сумах къахдзӕфтӕ рагӕй зонӕ, зӕгъгӕ, ма айӕ мах хуарздзийнадӕ нӕй, айӕ ӕй нӕ ниййергути. Уонӕй рацудӕй, уонӕй фӕйдтан. Зын нӕ адтӕй, уомӕн ӕма чи нӕ уа, уой кӕцӕй ӕрхӕссӕй адӕймаг. Чи адтӕй, уони ба бамбурд кодтан, ӕрсӕмбурд кодтан, нурмӕ чи нӕмӕ чи адтӕй нӕ къохти, удта ӕркастити ке рацӕуианӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Семья года» расидт Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Архайджыты хсӕн нӕ бӕстӕйы регионтӕй хуыздӕр бинонтӕ. Ӕркаст арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал регионты равзарынц 12 15 бинонтӕ. Уый фӕстӕ хуыздӕртӕ арвитынц Мӕскуымӕ кӕронбӕттӕнмӕ. Уӕлахиздзауты равзарынц фондз номинацимӕ гӕсгӕ. Этот конкурс Нӕ республикӕйы 12 15 бинонтӕ «Семья года» ӕркасты ӕрвылаз дӕр бацархайынц. Ӕркасты сӕйраг нысан бахъахъхъӕнын бинонты ӕнгомдзинад. Фӕуӕлахиз вӕййынц ӕркасты аккагдӕр бинонтӕ. Бинонтӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ ӕмӕ ӕнгомӕй куы цӕрой, аргъ куы кӕной амондджын бонтӕн, алкӕддӕр цӕттӕ куы уой баххуыс кӕнынмӕ, уӕд фӕуӕлахиз уыдзысты ӕппӕты ахсджиагдӕр ӕркасты – царды. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, ӕнӕниз ут ӕмӕ хӕрзизӕр.